Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. I'm Officer Kani. Aijja óilde 21 tarík May 2026. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore musolman ókkolore zulum gorédde Mog bagi ókkolor torfóttun inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé Mog uçá muni made military councilor torfóttun hawai hamla gorí baade de asé sair zon foijjonto bagi party ókkolor mout óiye de, tin zon foijjonto de asé Mog bagi ókkol de asé gáil óiye hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró Bangladecor muhajir refugee camp or mazé zin Rohingya koum bosóbas gorédde asé, tarálla buli aró UNHCR or torfóttun oinno oinno NGO ókkolor torfóttun báfa sinta gorér hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí Felaicor mazé Aikkafor Cók Town ziyán asé, híyanor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun musolman ókkolore zai zaiyóre de asé domki ókkol becá beci de asé, zai zulum ottiyasar gorér hén hoiyóre becá beci Arkanor zobinor bútottun manúic ókkole perecani ocántir sáñte zahir gorédde dehá zar. Te hás gorí ziyán niki Aikkafor bútore Cók Town asé, híyanor mazé de asé ek dhákottun military de asé hókumot goré, ar ek dhákottun de asé Mog bagi ókkole zagare kobza gorí baade military loi lorai gorí loi baade hókumot gorédde héndilla zagar mazé de asé dhoilla dhoilla musolman ókkolore de asé zai zulum ottiyasar gorér, manúic ókkolore de asé dóri dóri thiañ foicá ókkol gunári dór hén hoiyóre Arkanor zobinor bútottun manúic ókkole de asé perecani ocántir sáñte din bodin zahir gorédde dehá zar. Te hás gorí ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor bútore zin mozlum Rohingya koum bosóbas gorédde asé, taráre Mog bagi ókkolor torfóttun dhoilla dhoilla zagar mazé zai zulum gorédde dehá zar. Mongdu Busidong Rasidong hínor mazé yó dhoilla dhoilla misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol lagái baade Rohingya koumore de asé hótom goríbolla, Rohingya koumore de asé ottiyasar goríbolla buliyóre Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin mehénnot gorí aiyér hén hoór. Te hás gorí de asé Arkanor zobinor musolman ókkolore, oinno oinno mozlum koum ókkolore de asé zin zalem ókkol asé, Mog bagi ókkol asé, tará zulumottun de asé Allah pake hefazot goró fán, bekkúne de asé Allar hañsé dua goríyum. Te aró de asé ziyán niki Mog uçá muni asé, híyanor mazé military councilor torfóttun de asé goto háliya thaimor mazé 11 baze 43 minitor mazé de asé hawai hamla gorónor zoriya bagi party ókkolor sekké ókkolor uore bom ókkol maronor zoriya de sair zon de asé bagi partyr de asé mout óiye, ar de asé tin zon bagi party gáil óiye hén hoiyóre de asé Mogor media ókkolor torfóttun lekédde dehá zar. Cúde de asé Mog uçá muni mazé no, dhoilla dhoilla town ókkolor mazé, dhoilla dhoilla zaga ókkolor mazé military torfóttun hawai hamla gorónor zoriya din bodin de asé bagi party ókkolor mout ódde héndilla dehá zar. Aró bagi party ókkolor mazé dormiyanor mazé civilian ókkol din bodin gáil ówar mazé civilian ókkolor górbari ókkol nuksan ówar mazé asé hén hoiyóre military birudde awam public ókkolor torfóttun din bodin Bormar bútottun report ókkol ar de asé media ókkolor de asé hóbor ókkol zanadde héndilla dehá zar. Te hás gorí de asé military torfóttun zin niki Mog bagi ókkole town ókkol elaka ókkol kobza gorí baade ehónor thaimor mazé hókumot gorédde asé, hín zetodin abbar military torfóttun wafes loi félai no fare, Mog bagi ókkolore hótom gorí ar de asé kobza gorí félai no fare, hetodin foijjonto military torfóttun dhoilla dhoilla zagar mazé Arkanor de Bormar bútore hawai hamla gorí baade, lorai gorí baade wafes de asé town hínore kobza goríbo buli ar military torfóttun din bodin elan ókkol gorar mazé asé. Te aró de asé zin niki Arkanor de Bormar bútore bagi party ókkol UNG, PDF, AA, te zin niki asé group hín bekkún mili baade Bormar military de asé hótom goríbolla, Bormar military loi mukabela goríbolla buliyóre zin bagi party ókkol asé Bormar bútore, Arkanor bútore, ítara toiyar asé hén hoódde dehá zar. Te hás gorí de asé ehónor thaimor mazé Arkanor de Bormar bútore zobordos lorai maramari soler, military loiyóre bagi party ókkol loiyóre dini fokkottun manúic ókkol morer. Te hás gorí dini fokkottun lorai maramari ónor duara mazé dormiyanor mazé zin niki civilian ókkol, awam manúic ókkol bosóbas gorédde asé, tará din bodin nuksan hóti ór hén hoiyóre Arkanor de Bormar bútottun manúic ókkole de asé din bodin de asé hóbor ókkol zanadde dehá zar. Te hás gorí de asé duniyare bisar der zin niki. Te aró de asé dhoilla dhoilla zaga ókkolor mazé becá beci Mog ókkol, Murung Borma ókkol de asé becá beci refugee ói giyé, hána fina loi, faní loiyóre de asé duk far hén hoiyóre oinno oinno dec ókkolottun de asé modot ókkol saibolla buliyóre de asé Mog ókkolor torfóttun kucíc gorédde héndilla dehá zar. Te hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore zin Rohingya koum asé, hínore de asé zulum gorédde thaimor mazé zin Mog ókkol, Murung ókkol, zin de asé Borma ókkol asíl, hín kúci óil. Te ehónor thaimor mazé military loiyóre Mog bagi lorai solonor duara becá beci Mogor hóti ór, Mogor fuain ókkol din bodin, Mogor bura manúic ókkol de asé mout ór. Te hás gorí de asé ehónor thaimor mazé Mogor torfóttun de asé oinno oinno manúic ókkolottun, oinno oinno NGO ókkolottun de asé modot saibolla buliyóre de asé request ókkol gorédde héndilla dehá zar. Hás gorí de asé zin niki Rohingya koumore goijjíl de asé zalem sorkaror torfóttun ehónor thaimor mazé de asé Mogor de asé hín cúru óiye de dehá zar. Te aró de asé Bangladecor muhajir refugee camp or mazé zin Rohingya koum bosóbas gorédde asé, tarár de asé zin niki háiddo ókkol, ration ókkol dito de asé, hín becá beci homi zongóinor zoriya, homa félonor zoriya de asé, oinno oinno UNHCR de, oinno oinno zin niki BRAC, dhoilla dhoilla NGO ókkol asé, tará bekkún mili baade de asé Rohingya koumoré raconore, háiddore baráibolla buliyaré de asé din bodin kucíc de mehénnot gorér héen de dahá zar. Toi hás gorí UNICEF or torfóttun beca beci de asé Rohingya koumolla báfa sinta gorédde, racon homi giyé de hénolla buliyaré. Toi ziín niki Arkanor zobinolla de asé aró kessú Bangladecor sorkaror torfóttun Rohingya koumoré arekbar de asé wafes foóñsaibolla buliyaré kucíc gorér. Hás gorí de asé Bangladecor sorkaror torfóttun ar Rohingya koumoré zodi sóiyi sóiyi Arkanor zobinolla Bormar mazé foóñsaibolla kucíc gorédde óile beca beci cúkuriya adai gorí. Ar Rohingya koume Bangladecor zobinor mazé bout bosór de asé bosobas goijjé, hás gorí de asé Bangladecor manúic ókkole sahara diyé musolman hásiyote Bangladecor manúic ókkolore beca beci cúkuriya Bangladecor sorkarore. Ar toi hás gorí Allah pake Rohingya koumoré fottí zonoré nizor wotonor mazé nizor Arkanot zaiyaré hókolla buliyaré mehénnot gorí faribólla, kucíc gorí faribólla Allah toufik nosib gorouk. Ar foriyar gulami gorí gorí, foriyar decor mazé de asé racon hái hái, hádda hái hái hotodin tákiyum, Allah pake fottí zonoré de asé imanor sáte, gairotor sáte nizor hókolla, nizor decolla de asé lori faribólla de asé Allah toufik nosib gorouk. Toi hás gorí fottí uggwá Rohingya koumor guruf ókkolore, party ókkolore Allah pake ettefak ittehad nosib formouk. Ziín niki ehón Arkanor zobinor mazé sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla mehénnot gorédde, kucíc gorédde asé, Allah pake tarare de asé zalem ókkolottún, ducmon ókkolottún de asé mukabelattún zitiyaré rakók, yaki zitiyaré raikké sar mettún montún zitiyaré raká fán bekkún Allar hañsé dua goríyum. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.